Roedd Elin yn teimlo braidd yn bod. Chwilio am goeden I ddringo oedd hi, ond oedd hi methu ffeindio unrhyw goeden o ddigon da. Ar ôl crwydro am ychydig, gwelodd Elin goeden droellog yn ymestyn fyny i'r awyr las. Roedd y goeden yma yn berffaith. Ar frig y goeden, roedd ffau anhygoel. Digon o le eistedd, tri wal, a drws, a chist yn llawn losin. Waw, dydodd Elin, yn llawn syndod. Then, they found a lost cat that liked Elin's attention. Wrth fwytho'r gath, roedd ser yn tasgu o'i blew. Nid cath gyffredin mahoni, ond cath hyd. Cath gwrach efallai. Roedd hi'n gath fach bitw, glas, ser amryliw yn tasgu ym mhobman. Yn sydyn, dechreuodd y gath siarad. Sgryffi blewlas ydy fe enwi, meddai'r gath fach ryfedd. Cath o wrach ydw I. Mae hi'n byw yn hellafion y goedwig. Ei henw ydy Wici Witcha Wyllt. Yn sydyn, neidiodd y gath o'r ffau fel seren wyb. Aeth Elin ar ei hôl I dŷ y wrach. The witch was scary. She had a big green wart at the end of her long, pointy nose. Her eyes were grey and her teeth were rotten. Roedd hi'n creu diod hyd. Be sydd I ginio? Mentrodd Elin ofyn. In the potion there was glitter, slugs, cluck's feet, cold coffee and chunks of wet tree bark. Roedd rhaid ei droi yn glocwedd mewn crochan enfawr, a roedd rhaid iddo fod yn berwedig o boeth. She's making a potion to make a poor man always have food. Felly, bod o wrach yn edrych yn dychrynllyd, doedd hi ddim o gwbl. Roedd hon yn wrach glen. Newch chi wneud diod hyd I mi hefyd, gofynnodd Elin. Yn y diod hyd I Elin, mae llawer o bethau afiach. Dwi'n misio fo, ond roedd y wrach wedi rhoi'r diod hyd iddi cyn I ddeud gair arall. Edrychodd ar y wrach, a dechreuodd hitha dynnu ei mwgwd. Roedd yn edrych fel ei mham. Mryfedd. Oedd y diod hyd yma yn gwneud iddi weld pethau anhygoel, fel petasai'n gweld fi ar. Gwelodd hi fwn ciod yn sgrychian o bob cyfeiriad. Oedd ganddi bwerau arbennig gan y wrach. Hedfan, troi'n ia, mynd yn fawr ac yn fach. Mae Elin yn tyfu a denydd ac yn fflio I lawr i'r ardd. Wrth geisio glanio, mae Elin yn disgyn. Ond mae Pili Pala yn dod i'w helpu hi. Aeth Elin yn fach a dringo ar y denydd y Pili Pala a hedfanodd y ddwy I ffwrdd. Wyt ti'n joio? Holodd y Pili Pala yn glen. The butterfly took Elin to the circus to go dancing. They saw a crocodile. Then the crocodile goes up to them and opens his wide mouth. Hello, can I please come with you? I'm bored to death here. Cei siwr, meddai Elin a'r Pili Pala. Elin takes another drop of the magic potion. But this time, it turns her very, very big. Mae'r bobl yn y syrcas yn dychryn wrth weld person mor fawr a cawr. A pawb yn syllu arni. Mae hi'n teimlo cwilydd mawr. Mae'n rhedeg I ffwr ac yn glanio mewn coedwig arswydus. Mae Elin yn drist ac yn unig yn y goedwig. Dechreuodd grio yn ddistaw. O gornel I llygaid, gwelodd griw o adar cyfeillgar. Pan welodd yr adar y ferch, dydyn nhw bod y tylwyth teg yn gallu hi throi hi nôl I sut roedd hi cyn ddi yfed y diod hyd. Yna, daw tylwythen deg yn cosi ei thraed yn y goedwig. I ddeud y gallent newid yn ôl I sut roedd hi, ar yr amod I bo hi'n darganfod esgyd coll y tylwyth teg yn y bocs losin.
Mae Elin yn cytuno, ac yn dechrau chwilio yn syth. Gwelodd Elin yr esgid yn disgleirio yng nghanol y gist. Roedd mor fach a gronyn o dywod. Diolch am yn helpu ni, Elin. Rwan, rwy ti'n ôl fel yr oeddach di. Pan aeth Elin yn ôl i'r ffau ar ôl ffarwelio gyda'r tylwyth teg, gwelodd sgryffu blewlas eto. Mae heddi wedi bod yn ddiwrnod andros o ryfedd sgryffu. Tydw i byth eisiau yfed diod hyd wici witcha wyll eto. Ond udo sgryffu wrthi. Rhaid cofio bod yn chdi dy hun, a ffid i gael ei neb dy rwystro. Mae pawb yn wahanol, ac mae hynny yn clas. Na, tydw i ddim angen diod hyd i gael dychymig, meddai Elin. Ar hynny, dyma sgryffu blewlas yn diflannu o flaen ei llygaid. Tybed a welodd hi sgryffu blewlas neu wici witcha wyllt o gwbl.